Assalamualaikum bro. Sore ini saya kasih makan ayam saya di sini di peternakan saya bersama anak-anak ini. Mari sama-sama kita kasih makan ya lur ya. Sore ini udah jam 4:30, jam 4 biasanya kita kasih makan ayam-ayam ini. Nah ini masih lah Abraham Lincoln lagi masih makan ya. Menunya ini campurannya dari beras merah, udahnya gabah, jagung sama 594. Nah, udah semua. Jam, makan dari ujung kan. Udah bang buka, Ya. Ya, rombongan pada lapar. Nah, ini Mr. Disco nih. Tukang ngamuk-ngamuk ya. Pokoknya, nah ini. Ini Bomber. Nah, salah satu pejantan saya. Nah, yang ini Boheng. Nah, Boheng lagi makan. Makan. Ini harus dibuka pintunya karena ini jenggernya luar biasa, jenggernya besarnya loh. Nah, besar bener jenggernya, nggak bisa keluar. Nah, ini lubang ini. Itu si Pak Wiro tadi. Nah, ini Gokong. Mister Subokong, Gokong. Nah, ini Gokong loh. Ini Negro, jantan kita juga. Negro. Ini yang Madepati. Oh, ini Oras ya, Oras, kasih lihat Oras. Nah, ini Oras nih. Oras loh. Oras. Nah, Oras itu. Ham, terbuka itu Ham, pintunya Ham. Ini Mr. H. Nah, Mr. H ini. Mr. H. Jadi lagi makan nih. Mana? Si Black Rose, orang kebingungan. Nah ini, si Black Rose dia kerjanya rese bener dia. Ini GT. Nah, ini beset. Nah, ini si Alex. Nah, Alex ini. Terus ini juga salah satu pejantan kita si Jasad. Kemudian ini M60 makan. M60 enggarnya. Ini Spitung juga pejantan kita. Nah, ini si Gading juga pendekar kita. Ini lagi ini Mr. Disco. Mr. Disco ini tukang ngamuk-ngamuk ini, kerjanya sama orang berani nih. Mr. Disco. Nah, ya Cobra. Ini Mr. Bulus. Ini layang-layang. Gagak Rimang lagi mabung dia sekarang. Ini King. Ini
Usman Error lagi dititipin sama Ari. Mau saya breedingkan dengan saudaranya. Tapi lain indukan ini. Ini si Alien. Habis tarung dia. Bekas-bekasnya. Agak kurang dikit. Nanti malam kita bersihin. Makan banyak nak. Dicap jempol. Ya. Dimakan di pendekar kita juga. Yang rombongan atas ini yang kan ada dua tingkat lur. Yang sebelah atas ini mulai dari sana ujung sana. Terus sampai ke sana. Itu hasil cetakan kita semua ini sampai ke sini ini. Ini pendekar kita semua, cetakan kita yang sudah win, kita mainkan di lapangan, dicoba di lapangan ini. Semuanya ini. Si Gedor dan kawan-kawan, si Geren. Ini si Cubles. Daripada makan semua mereka pandangannya. Bonek juga harus kalau makan harus dibukain pintunya ini lur, karena jengger dia besar si bonek ini. Nah kalau yang di bawah-bawah ini jasad. Kalau mulai dari sini, nah ini rombongannya Semprul, udahnya JST 21, JST 31, JST 22. Ini anaknya si Batosai. Ini anak Batosai. Dimakan deh putih-putih. Ini anak si Negro. Dimakan. Lain juga. Ini anak 60 apa sih? Nah ini lancuran-lancuran kita semua ini. Ada yang 5 bulan umurnya, anaknya 60. Udah kasih makan toh, yuk kasih makan lah. Yuk, kepalanya keluar semua. Nah ini anak-anaknya Negro. Udah makan semua. Wah, si Janjar ular. Ya, silakan John. Terus, ya, terus John. Ini Mas Johnny Iskandar. Yoi, dia. Rombongan lancuran ini baru masuk umur nih 6 bulan. Ini anaknya goheng semua ini. Anak goheng, juga anak goheng. Nah, yang di bawah ini rombongannya anaknya Negro. Ini Negro. Ini juga Negro. Udah mulai masuk 5 bulanan Negro. Ini juga Negro. Ini Negro. Nah, yang rombongan yang ini sebelah kiri saya ini rombongannya anaknya Madipati. Nah, pada makan dia. Masuk umur 4 bulanan semua, masuk umur 5 juga mulai meningkat. Ini anaknya Madipati, udah sendiri-sendiri per kandang. Madipati, juga Yamadipati. Nah ini anak-anak rombongan cap garpu di orang nih. Anak cap garpu. Ini cuma sekedar tempat tidur mereka ini dalam ini. Kalau siang kita umbar. Nah ini anaknya cap garpu. Yo, makan nak. Ayo makan yang banyak. Nah, tuh rombongan cap garpu semua itu. Yo, cepet gede nak. Karung yang bagus, ya. Udah bisa jadi jawara di gelanggang. Nah ini juga anak-anak. Ini satu rombongan lemari ini anak-anak cap garpu. Sama ada beberapa anak koras.
juga ada sini. Nah, wis rebutan itu John. Nah, oh, iya. Itu rombongan anak Horas yang sebelah bawah ini. Ya, kan semua. Sip. Nah, ini rombongan anaknya Madipati. Udah sendiri-sendiri loh. Ini yang Madipati. Yang Madipati. Yang Madipati juga. Yang Madipati. Ini anak Goheng. Anak Goheng ini. Bawah ini juga anak Goheng. Ayahnya jelek sayang loh. Ya, yang Madipati. Nah, itu anak Goheng juga. Ya, ini anakan butet. Terus, nah, anakan butet. Waduh, si Ham udah ngasih makan ayam betina ya? Ya, tuh. Terus, ini anak-anakannya negro, anak-anakannya butet. Gelangnya warnanya biru. Terus, ya, ini semua lo hasil breeding, terakhir breeding saya sekitar, yang terakhir saya breeding 3 bulan ke atas itu. Habis itu udah ada sekitar 3 bulanan saya belum breeding lagi. Memang sekali kita breeding kan memang banyak ya, sekali dari sekian banyak babon. Ada 45 babon, kita pakai mungkin sekitar 30-an babonan itu yang kita kawinkan. Kita jodohkan dengan 17 ekor pacak. Ya, ini kandang kita semua. Nah, terus sampai sana kanan pejantan, saya bawahnya juga pejantan, atas ini champion saya. Dan masih banyak champion saya yang sedang dalam pendidikan di tangan adik-adik sama anggota-anggota saya. Nah, ini rombongan dalam persiapan ini. Mereka ini udah sayang gelap ini, lagi hari yang gelap, hujan. Ini kandang pengumbaran kita. Nah, ini juga jago-jago kita mulai pendidikan. Nah, jago di sini. Jago. Oh, betina. Nah, lagi pada makan lor. Ker. Ya, betina lagi pada makan. Oh, kemeruyuk. Ya, betina semua. Ambil itu, ambil apa namanya? Ambil jagung, buat bonus di orang makan sore, cemilan. Ambilnya agak banyak ya. Calon babon lur. Yoi. Oh.
Babon merah, putih, dan babon. Kapan? Oh, belum makan dia. Sana, kamu dari sana. Sana. Panggil aja itu. Salah dilari, Am. Nah, itu dia orang pada datang. Itu dia loh. Babon-babon kita terus. Bersebaram. Ayo nak, sana nak. Ayo makan, sana makan. Makan, seh. Tuh babon. Ini pipi. Si Pakoy. Ini babon-babon saya, Lur. Tuh. Lagi pada makan orang. Wush, berantem. Di atas masih di orang udah pernah karat. Nah. Ini dia nada. Koi Tai dari BMF. Dari Maya. Ini ya. Nah, udah ya Lur ya. Itulah tadi sekilas tentang kandang kita Gladiator Farm Lampung. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.